Jangan sumpah dia tengok bokap. Main judi kau di sini ya? Enggak, Pak. Berapa kali gue bilang sama kau, jangan main judi kau. Hah? Bandel kau ya? Anak durhaka kau, ha? Bandel kali kau. Bandel lagi ya? Hah? Bandel kali kau, ha? Hah? Hah? Ya dibilangin kau ya? Hah? Jangan main judi dari bilang, ha? Hah? Tapi menang, Pak. Boleh juga itu ya? Berapa B menang? Hah? Berapa B? Hah? Jackpot, Pak. Jackpot? 45 B, Pak. Yuk, kita bongkar. Kita bongkar. Serius, Pak.